乗せますよ。ローリングします。コロコロコロ。コーナーコーナーレディー。オープン。ディープストックブラウンソーね。テイストイズビター。ラストにパセリで。オーイエー。はい。Yun ang kapa, picha? Kap, video right, video. Kap. Thank you. Oh yeah. Super sexy, thank you.